persiapan beli lukut. Lukut Bu. Dari total 15 atlet asal FBG yang ikut dalam Asian Games, 8 diantaranya berhasil mengambil dari 5. Pemirsa, ini lagi beli buku mul. Ribu Bu. Ini 10-nya Bu, jadi 10-nya. Eta genap eta 4 Bu. 10. Ribuan eta lah. Mancing mania mantap. Kita pergi ke itu acara itu hari ini banyak yang mabar katanya, jadi kita nggak tahu kebagian tempat mancing apa enggaknya. Anu biasa eta Mabar nyebunya. Mabar apa ieu teh turnamen. Turnamen anu hadiah ku motor ku naon teh nih. Ayeuna mah dia ge nu kukulah ge kakulah ge aya anu ku TV. Gitu nya. Heeh, ku blender. Naon? Kita akan berangkat lagi nih. Udah kumpul, semuanya udah komplit. Tinggal komplit ikannya, buadot lah. Sekarang kita kemana? Kita rencana ke daerah jauh, tapi katanya ada berita mabar ini, jadi kita kayaknya yang dekat-dekat aja lah. Ke tempat Amin. Yang sana. Kalau Uyung bilang lah. Oke, langsung berangkat. Berangkat, kita berangkat aja. Kita langsung berangkat. Oke, Kita langsung berangkat. diawali dengan bismillah kita berangkat. Harapanmu, harapanmu. Deh kita berangkat ini. Oke, sebelum kita mancing kita juga perlu sarapan dulu biar kita masuk angin di laut ntar ya. Oke. Mumpung masih pagi kita sarapan dulu, oke? Menikmati hidangan. Mas bro. Kan lama. Kembaliin kopi. Kopi 15. Mana? Ngaruh uduk? Uduk. Ya. Nah. Jadi ya? Ya, deh Bu. Kita udah sarapan, udah beres. Kita menuju lokasi yang kita tempuh, itu Laut Janghari. Diperkirakan 5 menit kita nyampe ke lokasi pemancingan. Oke, kita sambung lagi. Oke teman, kita udah nyampe lokasi Janghari. Kita udah menyimpan motor. Kita tinggal naik tongkang ini, sebentar lagi kita naik tongkang. Lalu kita dapat ikan banyak. Oke, bro. Sampai jumpa di Rakit Amin. Masih jauhnya, Ode? Sok, naik mong. Lagi. Alhamdulillah. Langsung nak. Amin, amin, sehat yang itu.
udah naik perahu tongkang nih sama Pak Ade ke jalur Ciang sana, katanya baru satu orang yang mancingnya, jadi kita bebas memilih rakit. Ya. Mandin, Batu lo mancing mania. nggak kebagian Mandin ah. Kebagian. Itu si Kuluk tuh. Hehehe. Belum ada suyung. Oke, salah sana Mang Din. Di teang deui. Lu kumaluk sehat? Ini Kang Kuluk tuh. Kang Kuluk. Penguasa Janghari. Penguasa Janghari itu. Anak tempat. Mungkin orang narik badut, nuker merah. Ah, tuh dah. Gimana itu panen? Laut. Bro, walaan bro. Yap. Wow. Nah, orang video. Tuh, tertarik gitu. Kadangnya Lin. Kadangnya kenapa? Kadangnya segala macam sare-masare we atuh kurang. Lain lah, ini kurang banyak yang nyebutkan gitu. Oke, teman mancing. Dia mau. Om, ini gitu Om tah, sareng. Om, ini Om, bro. Ini. Aduh. Ayah.
Mana coba? Jadi komandannya ini. Rek, mau nyangkut gitu. Ini keluar lauk batu. Kalau ora tuh udah teka tingali. Bagus malah wong bae deh. Nongeng ya ada. Lain teh barisaeun kanu bodoh menyararangut ai kanu pinter. Udah kena disanggut kanu pinter mah. Kamera ieu baduh. Oke sobat mancing, untuk sekarang mancingnya sampai di sini dulu. Ini dapatnya lumayan. Om, itu si Mong aja yang segitu, apalagi yang saya. Om dapat segitu, Om. Aduh, alhamdulillah kita akhirnya pulang juga nih. Jam 4 lebih sedikit. Jang sana. Jor cepat bro, sponsor